Su yoksa o da bol oluyor. Doğru mu? Sahra çölünde bu çöl. Aynı, ikisi aynı şey. Ev sergiya me çê kiriye ji bo xatirê em bên me bi navê vê sergiyê nalîna mezlûma me nêv lê kir ya kesê ê di bin herbê de savaşê de me tabî ji cem Filistînî me re hene miletê me yê Türk ê Sûriyê Me halê dinyayê di vê dirûmê de, savaşê di bajarê me de çêdibin. Em bên Rojhilata Navîn, Orta Doğu dibên. Ev halê em ketinê, ev savaşê em tê de, ev zilma ku çêdibe, ev zarokên ku tên kuştin kal û pîr. Cardê em di tabloyê xwe de behsê wî wê karî dikin. Em her şîwakarek bi rengê xwe, bi fikirê xwe Lê em gişî dibin xizmeta karekî însanî, mesajek me heye em şîwekar in îro wek me wek her kesî. Em jî dixwazin îro dengê xwe bi vî rengî em bidin xuyakirin li dinyayê. Em wek negotin biranê me ê kesê ji Îstanbulê hatî, ê ji Filistînê hatî, ê ji vê derê. Me me dixwest em hevdu temam kin, em mesajekê bi hevdu re bidin xuyakirin. Mesaja a ku milet heya kengî wê ji malê xwe macir bibe, wê wêran bibe, wê talan bibe, heya kîjan wextê ev milet wê perîşan bibe, ji malan bireve, ji ber filan û ji ber bîvan. Em em dawê wê jî dikin îro ku însanê biçûk û ê mezin di çelê zivistanê de ji malê xwe bi çola ketine, Birçî ne, tehzî ne, bêwar in. Ev ya êşiga me ye. Em dixwazin bi tevî dinyayê giştî em bibînin her kes di rehetiyê de, di silametiyê de em em jî em jî di hundirê xwe de em jî rehetiyakê distîn wextê ku em dibînin xelk bi silamet e em bi xwe hundirê xwe de em rehet in. Em ê gula û û baxça resîm bikin. Em nayên îro kesê digirî em ji mecbûrî em dixwazin Vê karê xwe bi rengê ê ge em tê de ne, dinya îro di çi warî de em em jî wê tiştî didin xuyakirin. من فلسطين منتسب لجمعية لوحات بلا حدود برئيس رئيسها الأستاذ دلباز مشارك في معرض أنين وآلام بلوحات بحوالي خمس لوحات تمثل أنين الشعب الفلسطيني كمثال للشعوب الأخرى التي تعاني في هذا الوقت. اللوحة الأولى كانت عبارة عن الأمل، عبارة عن لوح عن وردة الليليا تنبثق من الظلام لتعطي نور الأمل للمظلومين في هذا الكون. بدأت في لوحة بعد النكبة، نكبة فلسطين وخروجهم من بلادهم، فتمثلت رجل بنظر إلى قريته المهجورة والمدمرة، ومن خلف الأفق زوجته وابنته تقدم له مفتاح البيت اللي هو هاجر منه، فبفكر في الماضي بتبعه. هنا المعاناة التي يقاسيها الشعوب من الظلم وينزف منها الدماء والدموع، فأصبحوا الآن مشردين مهلهلين في العالم، يعانوا من الضغط النفسي ويعانوا من الظلم ويعانوا من الفقر. ومثلت هذه الحاجات بالدموع الذي ينزفوها والدماء التي يفقدوها. شكرا. Ez heft sal li Îstanbulê ciyana xwe berdewam dikim. Ez karê hunerî dikim, karê resma. Tabî her sergiyek çêdibe li Tirkiyeyê ez tê de ciyê xwe digirim. Vê sergiya li bajarê Entabê jî bûye. Sêrgiya nalîna mazlûma. Min xwest ez jî muşereke bikim bi hevalê xwe û resama û senaciya re. Bi heft tablo min muşereke kirî di vê sêrgiyê de. Bi xwedê pir xweş e gava wextî gi mera mesaja xwe kanibê bi her derekê gînê û mera senaciya û resaman ê li welatê xurbetê em li hevdu top bibin û him miletê senaciyê Tirkiyê jî me re hazir ne di vê sêrgiyê de em wan re kanibin hevdu nas bikin hew jî me nas bikin em jî wan nas bikin karê wan bibînin hew jî karê me bibînin. Em dixwazin vê karê me berdewam bê. Her wextekê em kanibin muşereke bikin li Enqerê dibê, li Stenbolê dibê, li Entabê dibê, li Îzmîrê dibê, li Mardînê, Orfayê, li her welatkî di bajarê welatê Tirkiyê de bajarê dixwe pir in. Em kanibin her bajarkî de ciyê xwe bigirin û em karê gi nav pençî me tê derdikevê em kanibin pêş hunermendê Tirkiyê bikin hunermendê dinyayê cîhanê her kes bibînê karê em dikin karekî serbilindî ye û ji bo em hatine meselên tabî ev sêrgiya me çêkirî berî vê bi di meha heştan de jî dîsa me sêrgîk dinyayî çêkir li vir de li bi serdariya grûpa Lewhat bîla hudûd sinirsiz tablosu yanê em kanibin me em sînorê bişkînin bi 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 firçayê xwe bi rengê xwe bi bi vê mesajê de xwe em yazı dikin û em resim dikin li ser vê parî qumêş. كوني رسام مع أخوة من الرسامين مشارك هو موجودين كسوريين وفلسطينيين وأتراك زملاء وزميلات عم نعبر عن مواضيع مختلفة من خلال لوحاتنا بالأهم عن آلامنا ومشكلاتنا وبالذات نحن أنا كسوري في بظل ثورتنا وبظل حركتنا بخروجنا عن الظلم عن الاستبداد فأنا أعبر من خلال رسماتي عن طوقنا وحبنا للحرية وسعينا نحو الكرامة نحو العدالة اللي خرجنا من أجلها ونحن دائما مستمرين بهذه الحيوية إن شاء الله بخلال وجودنا بتركيا. أنا بالنسبة لي هذا المعرض الثالث اللي اللي في بشارك فيه رسمات بكاريكاتير بعنتاب، ودائما نتفاعل نحن مع الثقافة التركية اللي ساعدتنا بشكل كتير كبير انه نعبر عن انفسنا وتكون البيئة الحاضنة لحريتنا وثقافتنا وطوقنا للحرية. لتبعث النور الأمل في العودة. خصوصا زياد شمعون.